nyang video PJI nyan, 24 Jaili kan? Karena memang harus peugah lagèe nyan ureueng-ureueng berita hoak. Hai Barbie, tak seandai jih kan? Seandai jih kah hana ka peureumeun macam nyan, hana ka peureumeun lah atra-atra berita hoak nyan. That brok kana ka peudeh. Tangieng-tangieng bak komentar ma eu baca tu. Ikan sampai trok yue baca komentar mandum. Hai, terserah, meuipubrok nan tanyoe, meuhana ipubrok nan tanyoe, terserah. Ikei meuya ulèe kutanya. Tetap ikei, tetap live, tetap berkarya. Meunyoe memang hana lé gobnyan pilôh, PK, meulangak si. Hai, buya peureumeun nyan ikei. Pui ni peugön. Ini peugön. Thank you. Ini nyoe, ini jih. Ha. Meunyoe memang ka brat meulanggeh, lagèe barosa aju. Ha, peupanyang, peupanyang, kan? Memang awak edit-edit nyan peupanyang, peupanyang. Nyan ban. Nyang seutahu lôn kan, ilôn ka dari jameun kubayang sosmed sampai jinoe hana pernah kok peubrok ureueng. Masa gara-gara lôn berhentikan filem ka gabu masa boh nanggroe, kayak kheun nyoe, ya kheun jih. Hai kheun tan ni keudeh. Peureulèe awak nyan laju nyang lanjutkan filem maju keudeh. Peureulèe awak laén lanjutkan filem. Ya, ba. Bèk neutuléh nomor HP inoe Bang Rafrizal, keudeh bak jih hai, bak koran cari jodoh neutuléh, ya. Habéh. Terima kasih, guys. Bye, Kak. Thank you. I Barbie kan hana nyoe-nyoe jih jih. Kiban nyang cerah meunan meukah, kiban reubah meunan peureubah. Kabeh. Yang jelas kan, sedari dulu lôn meu'en TikTok sampai jinoe jipeusaho mandum-mandum awak na pernah kontroversi ngon lôn? Hana pernah. Keh hana galak kumeudawa. Ikei hinoe fokus untuk senang hati sendiri. Meunyoe peureulèe meudawa, keu ngon lôn ngon awak laén mantong, kabeh. Karena ilôn hai kumeudawa, ilôn fokus untuk cuan. Karena nggak ada yang tanggung saya. Saya fokus untuk cuan, untuk nabung. Nggak ada yang tanggung saya. Masa depan saya nggak ada yang tanggung. Biarpun ganti presiden, biarpun ganti gubernur, nggak ada yang tanggung kehidupan saya. Jadi saya di sosmed ini untuk bercuan, untuk menabung 1.000, 1.000, 1.000. Kabeh. Na nyan. Peue nyang na masalah? Peue atra na masalah? Ya. Meusti lôn hak ék lé. Hak ék lé kumain filem. Hak lôn lah nyoe hak ék lé kumain filem. Berarti kubri kesempatan untuk jih berkarya keudroe. Ha. Berarti baguslah si Barbie, nggak bergantung. Maksudnya, nggak bergantung sama seleb, seleb nggak bergantung sama Barbie. Ha. Jadi jih idong ngon kaki droe, ilôn juga idong kaki droe, kabeh. Ha, kadang lôn seulama nyoe kudong gaki droe kusit. Ha, mungkin ék nan sagai ilôn nyang ék kumain filem ngon jih. Alhamdulillah, seulama lôn main filem ngon jih, kan ka beh turi si bang seleb, le si awak nonton. Ha, berarti ka jih berkarya jih keudroe. Kabeh. Peue ka gabuek amat. Jadi, lawan-lawan laén pi ka beungèh seutôt lah. Pakon beungèh, ilôn lagèe nyoe cara peugah haba jih hana beungèh-beungèh, kiban cerah meunan beukah. Memang sulông memang cempreng. Hana lembut-lembut sulông, suara lembut bèk tapeucaya, awak keu wasa keunong dipèh. Lagèe taduek raya ideh, lagèe adik ka peugah haba pèk-pèk. Memang lagèe uroe keu lôn kupeugah haba. Nyan ban. Watèe nyang kusabar nyan peue, nyang kusabar nyan, nyang kusabar nyan peue, soe nyang kusabar nyan. Gaya, meunyoe gaya peugah haba romantis, ya agak-agak lembut lah, mah hana ada juga uleue. Eh, buet beungoh nyoe Dori. Eh, buet beungoh nyoe, oke, buka. Eh, buet beungoh nyoe, nak jadi orang ilmu. Eh, buet beungoh nyoe, beungoh nyoe. Hai, pulom tanyoe, maka jih hék di jih keu peurumoh seleb kan. Oleh sorotan. Jadi lôn hai lé peurumoh seleb. Jadi lôn ngon bang seleb ka kumeucre. Jadi kan ka kumeucre bak filem kan. Jadi tetap kalau Barbie ke Badar tetap nanti jumpa, tetap syukur mahdiah, maksudnya bukan berarti kita nggak main filem, kita putus hubungan, putus silaturahmi, nggak ada. Tetap silaturahmi. Hai Barbie, tapi kah selama ngon seleb kan sering kajak Banda? Sering kujak Banda keu karena memang kujak bak jih lagèe barosa kan na toke-toke kuba bak rumoh jih, toke-toke nyan geutanyong kan. Geutanyong pat rumoh kuba keunan. Alhamdulillah na bacut rezeki toke-toke hinan, ka geubi lah keu bang seleb keu nyoe keu jih. Nyang keu lagèe nyan ilôn nyang ék kubantu. Meunyoe dari ilôn kubi meujuta-juta hana ilôn kupeugah aju, meukeurok kutan, bubu kujak bi meujuta-juta. Mungken lôn ngon dari nyan lôn kubantu jih. Meunyoe dari laén bisa jih kuajok péng juta-juta na kupeugah ilôn kan. Memang péng na sép-sép keudroe meujuta-juta nyan hana jeuet kuseudeukah meujuta-juta. Paléng nyang kuseudeukah reutôh-reutôh sagai nyang paleng le nyang meunan. Meunyoe lagèe nyang cara kan le ureueng nyang bantu, maksud jih meunan kan. Jinoe tameulakée mantong, bak Baitul Mal nyan bubagaih lancar dan ureuëng Baitul Mal pih bubagaih geujok haba, peue memang na neubangon rumoh peue hana, meunan meunyoe hana. Kiban nyang ajudan teuk peue donasi, peue kiban hom kan, mungken na ureuëng kaya leubeh kaya raya gak peugét krok laju kan. Nyan sagai. Ya, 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 ya. Kamu pat, kamu pat. Paké ku hana kureueng istirahat nah. Jinoe pat ilok mama ya? Hah? Jinoe ilok ke? Singoh na undangan keudeh Banda lom. Sabtu na undangan keudeh Sabang. Nyoe sakét bancara nyoe. Susah aku. Kan jih ka cancel kajak tanggai laén dia boleh. Dori, kah payah ramah ék di Barbie. Bukan ramah ék Barbie kan? Barbie. Kah kalau. Kah ramah ék kah ke? Kah dah lo ramah ék lo. Ka ilong memang kan, memang meunyoe beungoh memang lé, Pak. Memang kuleh sabe lo meunyoe beungoh, maksud jih kan. Meunyoe malam tanyoe ka versi bajée laén tasok. Jadi hana mangat taongkem, nyoe hana taongkem ka hana mangat ka lewat. Sakét keu maté teubiet. Dan mereka ngon seleb. Kurang istirahat. Boh kiri jeuet ramah kadang. Boh kreh ron aku ramah jeuet. Ya. Taraya boh kiri Barbie. Pokoknya, oke. Oke, dia enggak tu, jangan enggak tu, kah tempat Barbie. Dia dah bubur je, dia duduk saya enggak tu, enggak tu. Ui lé kah saka je titik uroe. Ya, kupi. Si Barbie sakét aneuk tet ni. Iya, si Seleb paling istimewa ya, istimewa emang. Tetangga, tetangga. Iya, berkarya, berkarya, kakakku, abang-abangku. Kalau memang selebnya ada live, diundang Barbie, tetap lanjut filmnya. Kalau dia live, Barbie live, diundang di ajudan, tetap lanjut film jih. Tapi meunyoe, udah nih, tapi meunyoe untuk fokus tiap-tiap malam kayak dulu, Barbie nggak sanggup. Barbie hana lé fokus untuk main film lagèe nyang kakak na tiep malam meunan, ya. Jadi Barbie na lah karya-karya droe laén. Jadi lagèe jameun laju titip support PK-PK-an, Barbie memang leubeh galak barbar, ya. Jadi meunyoe lagèe-lagèe nyan enteuk ka nyoe ka jih, jih nyoe jih jih, pakon Barbie nyoe jih jih jih, kuat peureumeun ikei masalah nyan ikei, yang penting cuan, cuan tetap ada di sosmed. Udah, itu aja. Nyoe nyang seumangat ilèe beuseumbuh ilèe nah. Seumangat sembuh, seumangat strong kembali, udah, itu aja. Ya, ya, ya. Jadi, ka baca komen tu. Nggak ada yang salah paham di sini, sayang. Nggak ada yang maki-maki, nggak ada yang menjelekkan, nggak ada yang menjatuhkan. Barbie bilang apa? Barbie berhenti main film, nggak fokus lagi. Main filmnya dah berhenti. Kalau memang dia live main film kayak biasa, cuma ilôn hana lé main film. Hana lé main film lagi, blocker nyoe jih. Karena kan, ya, perasaan tanyoe hana jaga. Kiban cara tajaga perasaan ureueng nyan? Ka bayangkan keudroe, keubeue ilôn peue nyang na lôn kuungkapkan beuh. Nyoe kuungkapkan nyang membuat lôn sedih dan memang lôn weueh até. Ilôn kan trok, gohlom trok u rumoh, gohlom trok sapeue, ka trok Kak Barbie, ka trok nyoe hana jiteupeue cèt sidroe ajudan, hana jiteupeue cèt lôn. Ilôn sidroe kukuwoe bak jalan, i teungoh peuet beungoh trok keunoe. Nyan ban kan? Hana jiteupeue, maksud jih kan, ka jiteupeue jih dari syuting keudua beungoh nyan lôn sakét ku keuieng keunoe kan. Memang hék ku aju, nyan memang jak bloe ubat lé peureté-peureté ajudan mandum nyan jak peungon. Nyan ka kujép, pi meudoa lé Bang Sadai ka puléh ku bacut kan. Hana jiteupeue cèt, hana jiteupeue cèt, itanyong peue ka trok beugohlom sampai jinoe mantong hana teuoh kabar. Ha, hana deuh kubeuklam. Ipeugah lé awak nyan, hék, preh-preh lé Bang Sadai, hana deuh beuklam. Meulé ka jeuet icèt saboh WA atau nyoe-nyoe jih, hana. Hana maksud jih. Maksud jih tanyoe saboh tim, masa hana saling nyan, nah, hana saling meusupport, maksud jih meunan. Maksud lôn peue, hana beungèh, kon hana sapeue. Cuma weueh até ku mantong karena kan hana saling menjaga perasaan nyang meunan. Nah. Ya, ya, ya. Hana menjaga perasaan atau saling support satu sama lain. Maksud jih kan, Oh, beuna lah. Lôn sidroe cewek maksud jih. Beuna lah, kiban ka trok kah? Ah, meunan. Meutanyoe mantong ngon teutap meu-M bak rumoh ngon teuh. Kiban? Kak, udah sampai, Beb? Ah, pasti na tanya, "Dah sampai rumah, Beb?" Ah, pastilah na komunikasi. Nyoe hana. Tapi hana peue-peue lah. Ka lakèe WA ka chat lé kah malam. Peuet boh WA Barbie sajan lôn. Ma peuet boh na lôn bôi. Peue lakèe lôn bôi lom. Rasa peduli satu sama lain nggak ada. Maksudnya kan, Barbie mencintai diri Barbie dulu sendiri, baru mencintai orang. Karena kita cinta